皆様こんにちは。法学部の青木ひろ子です。商学部の斉藤正孝です。オードリー・タン台湾 IT 大臣と中大生のプレミアムトークをご視聴くださりありがとうございます。本日はコロナ禍の世界で素晴らしい成果を上げ時の人となった台湾の天才大臣オードリー・タンさんをお招きしました。斉藤先生のゼミ生と私のゼミ生の質問に答えていただき、それに基づきディスカッションをここフォレストゲートウェイのホールで行います。このホールは350の座席が17色に分けられていて、特定の色の椅子に座ればソーシャルディスタンスが取れるようになっております。その他にダイバーシティを意識したものとも感じ取れます。それでは丹大臣のお考えを伺える貴重なまたとない機会となりますので、どうぞお楽しみください。 Hello, I am Hiroko Aoki, Professor of Faculty of Law. Professor Saito, his students, my students and I are honored to be able to meet you. We appreciate your kind participation to the Q&A at our Homecoming Day event, despite your busy schedule.By reading your books, we realize that you are a programmer and a politician, but above anything else, you are a great philosopher of our age. Your philosophy consistently underlies in everything such as your countermeasures against the coronavirus, digital innovation, your love for Doraemon, and as a whole, your idea of liberty and sharing. Through your books, you make information transparent, share them,break away stereotypes, and put inclusion over diversity. It is our great pleasure to have a chance to share your ideas and speak with you. So let us begin the Q&A. Thank you very much. 法学部の菅野玲です。これからオードリー・タン氏はどのような人物なのか、彼女のプロフィールと業績を交えて紹介します。オードリー・タン氏は1981年4月18日生まれで、職業はプログラマーと政治家です。役職は台湾のデジタル担当大臣です。14歳の時、全台湾の小中学生が集まる全国科学技術展で1位を取りました。しかし病気やいじめが原因で中学校を中退し、その後高校進学はせずインターネットの道へと進みました。15歳19歳の時に IT 企業を設立。当時開発が難航していた Perl6 というプログラミング言語の開発を進めたことで一躍有名になりました。その後トランスジェンダーであることを公表し、現在の名前と改名しました。その後は Apple 社のデジタル顧問などを担当しながら、2014年にビジネスからの引退を宣言しました。2年後デジタル担当大臣に就任、100人のグローバル思想家に選出されるなど、現在も活躍を続けられています。法学部の石井光太です。次にタンさん入閣の経緯についてお話しします。タンさんをスカウトしたのは2016年当時の行政委員長林前氏でした。林さんは民間の才能を取り入れたい、そして政治に革新を起こしたいという思いでタンさんを招待しました。当時タンさんも民間と官庁のパイプ役になりたいと考えていたので、このオファーを承諾しました。この時の民間と官庁のパイプ役になりたいという思いはタンさんの政治信条に引き継がれています。タンさんの政治信条はラディカルトランスパレンシー、政治的透明性です。実際にタン大臣は自身のインタビューにクリエイティブコモンライセンスを与え、第三者が再配給できるようにしたり、情報の共有を強調するなどしています。商学部3年の小竹翔太です。新型コロナウイルスの蔓延において世界で最も貿易に成功したと称賛される台湾、その立役者となったタン氏ですが、彼女を世界的な有名人にしたマスクマップはどのような経緯で作られたのでしょうか。まずマスクが品切れになることを予測した政府は、1人1店舗につき1人3枚までの制限付きでマスクを購入できるようにしました。ところが一人が複数店舗にまたがって大量にマスクを買ってしまうという問題が起きてしまったため、すぐにマスクは品切れとなってしまいました。
そこで今度はマスクを台湾の各地に配って国民に平等にマスクを行き渡らせるという政策を取りましたが、日本でいう厚労省や財務省、法務省などの各省庁間の連携が取れずに政策は難航してしまいました。そこで政府が全てのマスクを買い取り実名制で販売することを決め、端子が行政機関や民間のエンジニアなどの先頭に立ち、わずか3日でマスクマップを開発実施しました。通常であれば政府がマスクマップを制作する場合、入札やコンペを実施した上で一つの開発会社に発注することが一般的です。しかし端子はマスクの在庫データをまとめたこのマスクマップをオープンソース化し、1000人もの民間のエンジニアらと共同で完成させました。小学部3年、金沢芽衣です。マスクマップの他にも彼女はあらゆる活動に取り組んでいます。今回は主な活動を3つ取り上げたいと思います。まずひまわり学生運動です。これは1980年代以降の台湾における最大規模の学生市民による抗議運動でした。彼女は台湾のシビックハッカーコミュニティガブゼロの一員であり、彼らと共にデモの状況をライブストリームするためにインターネット接続環境を提供しました。続いて V 台湾についてです。これはオンラインで法案を提案することができるプラットフォームであり、2014年に構築に携わりました。さらにデジタル担当政務委員に就任した2016年にはジョインという参加型のプラットフォームを開設しました。国民が自ら考えた実施可能なアイデアを出すことにより政府と国民の境界線がなくなり、オープンな関係を築くことができます。続いて総統杯ハッカソンです。これは台湾各地の課題の解決策を市民から募るコンテストで、受賞者には提案したアイデアの実行が約束されます。彼女は招集人兼品評委員の一人として1回目から参加しています。以上で私たちの発表を終わります。Good local time, everyone. This is Audrey Tang, Taiwan's Digital Minister. It is my great pleasure to be here virtually and say a few words. Chuo University is a great university with 135 years of history. Over the years, Chuo University has cultivated numerous talents in various fields, contributing to the society in the public, the private, and social sectors.So it is my great honor and pleasure to be here at a homecoming event. It is a pity that I cannot be here in person, but I believe that the barriers posed by physical distance can be overcome easily as long as we have the same faith to work toward a common goal. That is to say, to apply our knowledge into practice, to co-create a better future for the human beings. Thank you. Live long and prosper.I am Nanami Hiwatashi, a junior of Faculty of Commerce. With the expansion of the Internet society, the problem of digital divide is getting worse. I heard that Taiwan is aiming to build a society in which no one is digitally left behind. How can we bridge the digital divide between those who are digitalized and undigitalized?In order to bridge the digital divide, we need to embrace broadband as a human right. Anywhere in Taiwan, people are guaranteed to have 10 megabits per second, not just downloading, but also for video conference for multi-way communication. And if you do not have that for just around 15 euros per month, it's my fault personally.So a commitment to broadband as a human right enables people who develop health services, educational services, and so on to assume that everybody have equal access to the broadband services. It also allows people to make
co-presence shared reality services where people are simultaneously in the same shared reality instead of like in asymmetrical radio or television, just a few people have the power to speak and most of the people just have the ability to listen. So to bridge the digital divide, one need also to carefully balance the input as well as the output bitrate. I am Kazutaka Nitta, a junior of Faculty of Commerce. I think it's great for us all to share ideas with everyone, from the viewpoint of protecting personal information. Compared to Japan, Taiwan seems to have more advanced laws and regulations on information protection. How did Taiwan overcome the personal information protection barrier? In Taiwan, personal data is protected by the Personal Data Protection Act. But it's not just about laws and regulation, it's also through practice. In 2003, when SARS first hit Taiwan, only the smaller island of Penghu, the Pescadores Island, was using IC card-based health care. But in the Taiwan main island, everyone was still using slips of papers. And what a difference does it make during SARS that people can clearly see? So right after that, the entire country settled on the IC card for national healthcare. So much so that not just citizens, but residents have the equal access. And even people who are just born can also get access to a health service through this IC card. And so by designing the mechanism of the IC card to ensure full accountability, people can view in their mobile phone the diagnostics, which doctors or pharmacists did they visit, and so on. So it became a mutually accountable data coalition. And this kind of data coalition is what enabled better norms around health and personal data. I am Kak Ji-hyo, a junior of Faculty of Commerce. My question is about the information education. In Japan, we have a plan called the Giga Concept. Its goal is to provide one network environment and one PC for each student. But the government is taking too much time. How did Taiwan manage to promote the information education? And what do you think about the future of information education for Taiwan and Japan? In Taiwan, in education forums, most of the educators focus on competence, not just literacy. Media and digital literacy concerns consuming information, being recipients of information and data. But competence means that your own production is controlled by nothing but your imagination. So each and every student, for example, can fact-check the three presidential candidates during their forums and debates in real time. People can measure PM 2.5 air qualities and contribute to climate science as young as primary school. And everyone is, of course, given the lifelong education curriculum, also a chance for people who are in their 70s or 80s to learn in their native language the way to make apps, make narratives, make movies, and share it with the world. So I firmly believe literacy, consuming information, is just the beginning, and competence is the future of digital education. I am Mai Okubo, a junior of Faculty of Law. As a student of History of Political Thought Seminar, by reading philosophical text, we are trying to figure out what we can do to realize diversity in Japan as in your country. Please let us know which text or philosopher would give us a hint on realizing diversity. My work on open digital innovation is deeply influenced by Karatani Kojin-san, whose exchange mode X
talks about the open innovation that shares with strangers, shares with people that I don't know, and also asking nothing in return. This is most important in the digital realm because the digital goods like open access, open knowledge, open data, open source are in the commons, meaning that they are public goods that actually gets more value as more people share it. So by rethinking our economic model and political participation based on this idea of exchange mode X, we can maximize not just diversity, but also inclusion, meaningful participation based on each other's common experience, not just political identities. はい、じゃあ皆さんですね、皆さんから4つの、質問を、投げかけて、タン先生に、まあ、回答してもらいました。ちょっと復習するとデジタルディバイドの、ね、話を先生に聞きました。そして個人情報保護の話、そして、情報教育の話、そしてダイバーシティの、ね、話を先生から皆さんの投げかけた質問に対して回答いただきましたから、それについてですね、皆さんとちょっと少し議論したいなというふうに思っています。スマホとかパソコンとかその他の複雑な機械とか操作が必要ではない状況にすることが大切だというふうに思っています。短期的な成果は出なくても長期的な目でこう投資をしていくことが必要だというふうに私は思いました。そのブロードバンドを実現するにはその台湾のマスクマップのように民間と協力し合いながら進めていく必要があるのではないかなと思います。都市部と地方の地方で多分デジタル格差っていうのが起きてしまうと思うんですけれども、そうしたのをなくすために台湾のように地方から進めていく必要があると思います。まあ、世界的に見たら、まあ、医療サービスだったら、まあ、保健医療っていう点でいうと WHO とか教育機関だと、まあ、ユネスコっていう、まあ、国際機構とかもあったりするので、まあ、ブロードバンドっていうものが、まあ、人権として広くこうまあ、守られるべきものなんだっていうのをこう啓発していくような国際機構っていうのを整備していく必要もあるのかなっていうふうに感じました。なるほどなるほど。いきなりその国という大きなところから始めるのではなくて、その島という小さいところから、まあ、何回か繰り返してその成功をもとにその信頼に勝ち取ったというところが素晴らしいと感じました。台湾では IC カード化で成功してると思うんですけど、日本でもマイナンバーっていう制度があって、まあ、それを普及させるためにはやっぱり僕たち若い世代が率先してマイナンバーをもっと広めるような活動をしていくのが重要だと思いました。政府が国民に提供する情報について一言一句お知らせするみたいようなこう情報の透明性が必要不可欠なのだなと感じました。情報の透明性とですね、共有化が国民と政府の強い信頼関係を生む鍵となったということをおっしゃってましたけれども、だからそれが個人情報の保護と情報の共有化という難しい両立を実現させた一つの鍵であったのかな。デジタル教育というのは子どものうちはその覚えも早くてすぐそのプログラミングとかもできると思うんですが、大人老人高齢者、日本ではその超高齢化社会ということもあって、高齢者にとってそのやっぱり難しいというイメージを持っていると思うんですよ、うん、その難しいというイメージを払拭する講座などを開いては、うん、丹大臣はリテラシーね、多分読み書き能力ってことを言ってて、でよりもコンピテンス、その活用する能力の方が重要だって主張してましたよね、確かにね。ちょっと前に読売新聞の記事で、その市が町内会に関与して、町内会でお年寄り向けに、はい、スポーツをなんか教える、はい、そういうちょっと楽しいところから始めていって、はい、知識とか能力に左右されるその感覚的なものだと思っていて、例えばその今挙げられたような e スポーツだとか、そういう視覚的や聴覚的に分かりやすいような教育、まあ、映像だったり、ね、あと音楽だったり。ダイバーシティの話と、カラタニコージンさんが主張してらっしゃる交換様式 X のお話がこうどうつながるのかというのが少し難しいなと感じました。
その交換様式モデル X に基づいて経済様式とかですね、政治参加について捉え直すとですね、ダイバーシティだけでなくインクルージョンも最大化できるということをタンさんはおっしゃってたんですけれども、ちょっともちろんその分かりにくいところが多々あると思いますが、オードリー・タンさんの話だと交換様式 X っていうのが、見知らぬ人同士で、見返りを求めない交換をしていくっていうのが様式だったと思うんですが、この話を、見知らぬ人同士が交換をするっていう意味で言えば、古典派経済学の父と呼ばれるアダム・スミスっていう人が、シンパシーというか共感に基づいて見知らぬ人が交換をするんだっていう議論をしていたなというふうに今感じて、交換様式モデル X について改めて説明してみると、これはヘーゲルのこの哲学を批判的に継承しているのです。ヘーゲルのこの哲学において自由意志の発展形態として人倫、最後の段階として人倫を持ってきて、そこでは家族、市民社会、国家という3段階を持ってきました。アルタイン・コージンさんは、交換様式モデル X というこの3つの段階をより超越して、そこで解決できなかった矛盾をなんとか解決しよう。ダイバーシティとインクルージョンの関係は、切っても切り離せないという関係にあるのです。多様性から重要的な状態になることが、ダイバーシティを変えたインクルージョンの考えが可能だと思います。デジタルの世界では非常に人間の関係はフラットで、ダイバーシティもインクルージョンもですね、でも実現可能なところがもちろんあるわけですけれどもですね、だけどただリアルな世界ではですね、それを実現していくっていうのは今後の私たちのもちろん課題になっていくんではないかな。オードリー・タン台湾 IT 大臣と中大生のプレミアムトーク、ご視聴いただきましてありがとうございます。ホームカミングデーの、一つのプログラムとして楽しんでいただけましたでしょうか。今回はタン大臣と、学生とかですね、 IT トピックとダイバーシティについて議論できるというですね、素晴らしい機会を得ることができました。タン大臣には素晴らしいコメントとですね、また示唆を与えてくれたというふうに思います。中央大学を代表しまして、タン大臣とその関係者にですね、厚く御礼申し上げます。ありがとうございました。オードリー・タンさんの意見を交えてデジタル社会や多様性について考えるいい体験ができてよかったです。今回の企画ではですね、私だけが学部2年生での参加ということで、諸先輩方の議論についていけるかどうか非常に不安だったんですけれども、いざ蓋を開けてみましたら楽しく参加させていただきました。非常に有意義な時間を過ごすことができてとても嬉しく思います。本当にありがとうございました。今回オードリー・タンさんとお話しできる機会をいただけて非常に光栄でした。人と関わりを持つときにやはり見返りを求めがちなんですけれども、見返りを求めないで人々と協力してより多くの価値を生み出していくというオードリー・タンさんの考え方にすごく感銘を受けました。普段僕が話せないような、オードリー・タンさんみたいな人と偉い人話すことができてよかったと思います。特に質問もちゃんと回答してもらって、非常に勉強になって、いい経験ができたと思ってます。今後の学びにつながることがたくさんありました。デジタル社会においてやはり私たち若者の活躍が鍵になってくると思いました。オードリー・タン氏の誰も取り残さない、インクルージョンの考え方がとても素晴らしいと思いました。僕はこれまでかなりこの先の社会の在り方というのをかなり悲観的に見てたんですけど、それをかなり悲観していることも肯定して、さらに積極的に明るい未来進もうっていうそのポジティブさを学ぶことができたのがとても良かったなと思います。ダイバーシティだったりインクルージョンだったり、よく聞く言葉なんですけど、あまり深く考えたことがなかったような言葉について、いろいろタンさんの視点だったり生徒たちの視点だったり、いろんな点から知ることができて大変勉強になりました。僕は今3年生で、就職活動とかの合間を縫っていろいろ準備をしてきて結構大変だったんですけれども、
まあ、今日お話を聞けて大変貴重なお話いっぱい聞けたのでよかったなと思いました。貴重な機会をいただきありがとうございました。またご縁があればお会いしたいです。タンさんからの課題の中で一番気になったのは交換用 GPX という概念です。今回の機会で交換用 GPX という概念を深く学ぶことができました。ありがとうございます。